Kakare. An aye matek tutwal ladit Kwo Wilfred. Atamo lapeny ma iketo i wi meja nyo lok ma iketo i wi meja tye lok ma pire tek tutwal dok pire tek atika atika. Peko ma tye i Acholi kombeddi, dano tye ka nenone ni, ok, Acana mono tye ki rwodi adi? Apire mono tye ki rwodi adi? Kitye ka nene ni wel rwodi mapol bot dano ladit mo ni pe bot Acana nyo bot Apire en aye jo-nu en aye gicung. Ento pe kitye ka neno kany ma peko kikome tye iye. Ci wek awac ni i ngec ma ka mega ma bedo i kom lok ada pekona macalo an piennu. An onongo nenona tye ni pe kong dong kinen kwat rwodi mene ma cana tye kwede, rwodi mene ma pire tye kwede, ento macalo Acholi, ka kiwaco ni Rwot, Rwot en aye anga? Rwot i Acholi aye myero kobed latin nyo ladit moni ma nongo dog gang moni nyo dog ker moni guketo gen i kome me telogi macalo Rwot ci kiwiro kiketo moo i kome. Nongo bene bul ker tye ki jami ker mapatpat calo lakwac, tiko cina, ogul mola ki jami mukene. Ento ye wek awac boti ni, Man-ni pe goppa. Rwodi ma guwire i lobo Acholi ma moo tye i komgi pe kato rwodi 32. Ma kombeddi ma an aloko ni rwodi ma guwire pe kato 32. Ento in inongo ni i ada wel rwodi kitye ka medone nino ki nino. Con onongo rwodi ngere i lobo Acholi ma kingeyo ni onongo rwodi apar wiye keken. Kombeddi wel rwodi dong tye ka cito acita wa i pyerabicel diko obicito ci wel rwodi-ni mono obigik awene? Anga aye medo wel rwodi? Ee, pien macalo Rwot, kit ma awaco kwede ni, Rwot ka kiwiro, bedo i gang kal, bedo i ker, kany ma abila tye iye, pien te abila en aye miyo kero bot Rwot me lamo piny pa lwak, i kine bene me gato agat, me miyo laa ki dano. Ento inongo ni, ye wek awac ni pol rwodi ma an aloko kombeddi-ni, rwodi pe kiwirogi, rwodi bene polle peke ki jami ker-ni. Ka kiwaco kiwoto i dog gang acel, i dog ker acel acel ni kong inyuttiwa jami ker, atamo ni kom bul ker kikome ma kibinongone pe obikato abic. Man-ni pi lok gopa. Pol rwodi weng me neno gitye ni bul ker ma giwaco ni en aye doro dano ni peke ladit Wilfred. Ci pi man koni an lapenya tye ni omyero miyo acel kong kinen nga aye Rwot. Ki dong tye lapeny ma pol kare kiwaco ni in Rwot ma gamente pe ngeyi. Kena ka wacone ni mono ni rwodi ma gitye ni mono rwodi pa gamente kede rwodi me tekwaro pa Acholi. Ka rwodi pa gamente ci nongo bedo an ange gamente mono kwanyo anga aye nongo kiwaco ni Rwot pien ka kiwaco ni in pe Rwot pien ni gamente pe ngeyi ci onongo an amito niang gamente mono en aye yero rwodi gin yero rwodi mubedo nini ki dong anga ma tye ki twero me cwalo nying rwodi pien nying rwodi tye ka medde ameda jwi kare ki kare i Acholi. Man ni tye lapeny acel ma weko awaco ni gin ma oweko kombeddi pol rwodi weng rwodi ma pe kato abic i lobo Acholi en aye gin tye ki kero me gato agat me lamo piny me miyo laa. Pol rwodi mukene ni weng pe ki tipo nyo kubbe i kin en ki abila me ker mo ni. Oweko ker mukene tye ki nyinge ento kero pa ker ma yang kiwaco ni ka gin marac tye ka bino ci ka Rwot oa malo olamo doge nyo oyelo cinge malo ci tango time ka nga gini peke. Man ni tye lok ada ci oweko koni ka waloko peko nini ni pe awaco ni kwa tye bot pire kwa tye bot acana ento rwodi oko weng kwa ma tye bot acana wa tye bot apire tye ki peko ni weng. Ci inongo kombeddi ni gin ma dong tye ka timme i cer acel mo-ni, ka rwot mo gwok tye cwak acana, wang apire onongo mege mo bene en ki kinyu. Ka rwot mo-ni cwak apire, wang acana bene oridde onongo mege. Ci inongo ni kombeddi ni i Acholi, i ker acel acel nongo rwodi tye aryo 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 aryo. Eh? Dok bene inongo ni labolle, ka gwok onongo rwot ma nongo en kit ma wigine waco kwede ni gamente ngeyo ni. Ka in dong pe icwako, labolle ka in pe icwako apire, konne giwaco ni gamente ngeyi ni, inongo ni ngat mo ni nongo dok tye ka kelo latin mo ni en aye dong gamente ngeyo, kiwaco ni in pe i Rwot. Ci ka dong gamente aye ngeyi, nongo gamente aye dok odugo ogolo rukca ni in pe i Rwot, wan dok watimo ki kwede wanongo ni in pe i Rwot i yo ma mene? Man ni en aye tye bur acel ma an atamo ni an aloki pien kit iwinyo awaco kwede ni rwodi i Acholi kombeddi ni gipe ki laa, rwodi pe ki tango mo me ker, rwodi ojabu, rwodi onyobbe ko kujabu pien rwodi inongo ni rwodi ma i kare-ni rwodi ma lukwor, rwodi ma lucamcana, rwodi ma lutyet, rwodi ma luneko ee ci abila pe mito Ka inen in itye ki ojabu i komi, keroni bedo peke, abila a woko ki i komi, tipo pa kwariwa a woko ki i komi. Ma karene bene nongo pol rwedi peke i kany ma nongo myero in koni igat agata iye. Ci oweko kit ma iwinyo awaco kwede ni, ca okene jo okene biwinyone ci gicayo, ento man aye ada dok gin ma kombeddi tye ka timme i lobo Acholi eno. Kit ma iwinyo awaco kwede ni, pien kit rwedi ma kombeddi tye i lobo Acholi pe rwedi pa kwariwa, Rwodi pa jo mo ki mitigi ki kit ma nongo bedo kwede, ento pi kit ma yam kiwaco ni, 'Man ni Rwot, ka iwaco ni Rwot en aye anga? Rwot bedo nining? Timo ngo? Nongo tye ki jami ango? Nongo kiyubo nining? Kombeddi ni man aloko ni peke. Ci ka ajiko lokka, ye wek awac ni, tye rwodi mukene, ti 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 dul mo ni ma kilwongogi ni Akoc, ma gin obino timo cal tango. Ma inongo ni gibino, in itimo kit kwer mo, ci iwaco ni akodo iwaco ni in iwire. Ci gin mo ni kitimo ma nongo pe lwaki, in icito itimo, itimo macalo cal wir, ento inongo pe wir. Ka iwinyo rwodi mukene giwaco ni aa gin iwire kare pa kod ka nga gini. Ento mano pe lok ada dok wir ma iwaco ni akodi aye okelo-ni pe wir me abila. Man ni lok ada, Rwot mo ma giwaco ni en iwire ki neno pa akod onyo kony pa akod ma waco ni en i Rwot dok etye ki laa me abila i kome peke latinwa. I kine mukene bene nongo lukaka bene gin pe ki ngec pien yub bene ni ci kibino in ilwongo jo adek angwen mo abic mo ci ibino itimo gin mo ci dong giwaco ni aa in dong iwire. Jo mukene bene pi wire wa i te ker ma ka megi tek ki yobo yubbi i dye taun ma kodi obino in kimiyi kony in iyobo yub i dye taun, nongo dong giwaco ni iwire. Man en aye gin ma obedo ka timme eno ma pe otimme ki laa. Ne an awaco ni ka giwaco ni kong wir kome nongo bul myero kobed tye, ento akodi obedo ka timo wir ma inongo ni rwot moni pe wa ki jami me ker. Eh? Kiye me moko lokka ni kiwot i dog ker acel acel me moko me neno ki wang bul ker ma nongo tye ki nyiye dok tye ki tango tye ki twerone ni bul ker ni tye kede peke. Ibinongo ni peke. Ki bene me agikki inongo ni pol ker ma tye i Acholi ka eni ni kadi dong kikel moo wa i doggola ni dong in ibin ki wiri pe obiye pien me acel muno bino ka onongo ni in rwot ma pe ilubo lokgi Kikwanyo bul lok ki boti, ci kimiyo bot ngat mo keken ma nongo pe Rwot. Ci ka in, in ngat imiyo bul boti-ni ci in pe Rwot, in iwire wang ma ito cut. Inongo ni rwodi mukene kiwaco ni gamente ngeyogi, ento i kite me wir pe obiwire. Kadi dong kimak ki tol kirido arida ni cit iwire, pe obiwire pien nongo pe i ot ker, dok bene pe obiwire matwala. Ladit Rwot, Kakare. kit ma dong peko kireno waniang ni tye madit tutwal i Acholi, ka dong lutino Acholi guwinyo lok eni gunongo ni ada macalo Acholi omyero gitim gino mo, yo ango ma ker ki acel acel, dano me ker ki acel acel gitwero timone me moko ni ada ba wan lokwa eni gwok nyo Rwotwa eni gwok nyo wawinyo lok i kome. Ngo ma omyero watim wek wamok ni mono eni ada Rwotwa kikome? Ngo kikome ma inongo ni omyero nongo lwak gutim wek gunge ni ma watye ka worone eni, ma waketo dok wageno eni Rwotwa kikome ma tye ki moo ma tye ki bul ker kit ma iwaco-ni? Oo, lapenye-ni tye maleng twatwal. Ye wek awac ni, an awoto i lobo Acholi, angeyo kit ma ker acel acel tye kwede ki peko ma tye iye. Ye wek awac ni, rwodi makato apar wiye abic i lobo Acholi tye ma nongo kiwaco ni gamente aye ngeyogi, ento nongo macalo kaka bene pe ngeyo ni rwotgi eno dok kaka bene pe obiwiro. Eh? Pien kaka aye wiro ngo Rwot, kaka ma ot ker-ni en aye kubbe giribbe ki lukwena kacel ki ludito kaka mapatpat ma i te ker-nu, ka gin keto wir mo i kom Rwot. Ento inongo rwodi mukene kun ot ker nyo kaka ma en oa ma gunywale-ni, ibinongo ni kaka bene kikome nongo pe gimoko ni eno Rwot, eno gin bene moko ni eno pi ot ker. Ento ka dong gamente obino ma dong gwok kicine kiyubbi ot-ti onyo kitimo onyo dong nyingi tye kakanya kiwaco ni gamente ngeyi ni, ci dong nongo in i rwot. Ci oweko kit in iwaco kene ni omyero kidok i dog ot acel acel wek kimoki ni man ni mono rwoti, man aye ot rwot kikome, rwot rwoti rwot ma wire. Ka dong pi wire, peko tye kwene? Anga aye wire? Ma an aneno ni i dog ker acel acel ki lutela kaka ma loyogi ma wir wi, kitim ki kweda, kiket ludito ki ot ker-nenu piny, wek kikatti ki lok, ci ibinongo ni i cer acel acel-li ibinongo ni kibimoko ni man aye ot ker, ca okene nongo pat bene ki moni ma nongo dano ngeyo onyo kiwaco ni gamente ngeyo ni man aye gin ma tye eno latinwa Wilfred. Dong ka wadok i lok ma awaco ni Anywena nywena dong wangeyo ni tye paco i Acholi kakany i lok pa rwodi ma dano mukene wigi ocung mada ka ma omyero gin gikem macalo rwodi i kinwu kekenwu wunongo ni yo ango ma opore weki Acholi ka ngeyo ni watye ki lawi rwodi wangeyo rwodi weng rom En omyero pe ki tii gwok ki leb me lawot rwodi ni me neno calo wai ngat moni dok dit loyo eni nongo me kubo kin rwodi mukene ni. Macalo wun rwodi, yo ango ma wutye ka tiyo ne me neno ni rwodi mada ma wun wungeyo gi ni eni rwodi mada, rwodi ma ki wiro gi ki kome en aye omyero bene gutel ker me Acholi i kabedo mapapat. Yo ango ma wutye ka neno ni omyero ki jwa kwede telle nyo rucurucu mogo ma tye pien awaco ni telle ni i dul dong tye nen ma opokke aryo en weng ineno ki dano madwong tutwal. An abedo i dul aryo-ni ducu i kacokke mapatpat ma obedo tye weng dano o madwong tutwal ma ka nongo ni kirib dul-li weng kit ma imoko kwede wiye atidi nongo dong rwodi acwali dong dit romo o wa i miya pien Dul moni winyo ni watye pyeradi, dul moni winyo ni watye pyeradi. En ka cal ma kimako nongo weng dul dano madit. Yo ango ma rwodi romo timone me neno ni rwodi i Acholi obedo kom rwodi kikome? Ka dok bene nyo gwok nongo lawi rwodi mo ma tye kinong lawi rwodi kikome ma nongo rwodi weng woro doge pe dok dano tango i yo mapapat. Ok, nenona tye kit man, i lok ka ma an aloko-ni pe mito anyut ni an acwako anga. Ento amito awac kit man ni, ka kimito ni ker gubin acel dok ker kom ker kikome miyo acel, atamo ni macalo wan rwodi myero wacak yubbe ni lonyowa madit, lonyo ma Rwot bedo kwede en aye lwakke. Kadi ka Rwot dong buto kec ki lwakke guyeng, Rwot eno nongo tye ki kuc atika tika. Rwodi ma kombeddi, rwodi me biacara, rwodi ma neno lonyo pigi kengi ento pe neno lwakke, kede lwak buto i kom kot tekke en tye i ot nongo dong waco ni en e Rwot. Meno pe kit ma Rwot myero obed kede. Rwot pe bedo ki lonyo me lobo-ni. Lonyo pa Rwot en aye gwoko dano onyo dano ma eloyo. Oweko nenona tye kit man kit ma ipenyo kede, wek-ki kibin kacel, en aye ki i Acholi, Rwot mo ma tye i wi lawote peke. Rwot kinywalo anywala i te ker acel acel moni. Ci kite dong neno dong tye gwoke bot muno ma dong gukato ki dong bot gamente dong ma wan otiyo kwede i kare-ni me neno ni wun wukatti i te dul acel wek kubbe ki loc obed yot-ti. En aye tye kit man ni gin ma myero kitim en aye kinen cik ma doro dul rwodi ma girom aroma-ni. Me bino kacel ni, in ma ibino-ni macalo Rwot, pien ka calo an kombeddi ma aloko-ni, pe tye calo dic mo ki an me a ki i te tela pa ker kwaro, pe tye cik mo lobo ma diya i te ker kwaro, onyo dul pa rwodi ma guribbe. Ee, ma nyutti ka dong rwodi koni gibino kacel, kiye ni cik obed tye ma doro ka in ngatto moni ma dong kikwanyo in macalo lawic. In dong kiketo in ka kinyo. Dong gwok ikubbe ki gamente obibedo kit ma nongo myero kubed kwede. Ngo ma myero in itim? Ngo ma pe myero in itim? Pien ni macalo Acholi, Acholi dit loyo Rwot. Ka kiwaco ni cik Acholi. Pi tin an macalo Rwot aa ci awaco ni, Buru ma Acholi tomo kiti, an macalo Rwot pien adit amito ni kilok tomo buru. Tin amito ni buru ma kitomo ki dyel-li kitom ki gweno. An ape ki twero me loko pien ni nongo dit loyo an, cik Acholi dit loyo cik ma Rwot aye kati kwede. Oweko ka in Rwot moni ibitelo dano, tel dano i miti pa dano ento pe tel dano i mitini. Ma nyutti cik iye doro, doro in Rwot moni, cik pa Acholi, cik ma gwoko ker kwaro dul pa rwodi ma gubino kacel. Pien awaco man ni, tye dano mo ma ocito oketo cinge ni en aye dong etye Rwot pa Acholi, pi man, in dako, ka cwari oto, laco mo keken ma a ki i dog kaka mo romo bino i dyekal kenyo bedo agonya pien cik ye. Ci en openyo tam pa Acholi. Eh, kaka mene ma ye ni kaka dano moni me kaka moni kubino odonyo i ot moni kurye lutino kinyo ci gukato ociti. Mano gin acel ma olo an atamo ni gino mo keken ma timme i Acholi nongo kong rwodi gubedo piny dok bene ka ma mitte ci kipenyo tam pa Acholi ni lok kudi tye kit man ci Acholi giketo ki lagam iye ci rwodi dong kubo nyo ginongo ka cungogi. Pi ngatto mo aye a ni en aye dong Rwot pa Acholi. Meno pe gin ma tye kakare. Ma nyutti cik myero obed tye. Ngatto mo keken ma bedo lawic-ci nongo myero i cik ma rwodi ducu gumoko ma nongo oa ki i neno pa lukaka weng ma i lobo Acholi gucung iye, ento pe tam pa ngat acel Ladit Wilfred. Yes. Kakare. Apwoyo. An dong amito ni gwok kine diki-ni ka nongo twere Jami eni watimo pe ni wajenge ka mo keken ento wamito ni ngec ma atir aye Acholi gunong. Pe aniang ka diki itwero nongo ira rwodi ma kiwirogi ki moo pyeradek wiye aryo me waco-ni nyingi ki ker ma meggi. An diki abikatti ki nyingi, labolle an atye rwot acel i agago kany, ento i agago kany rwodi tye apar wiye adek onyo apar wiye angwen, ento rwodi aryo keken aye guwire. Eh? An abikatti ki kikwedene, ci abikatti ki nying ni rwot eni, rwot eni owire. Ka bene aromo ngolo wa cere mukene, ci awaco ni atimo kikwede ci anongo ni rwot eni owire, rwot eni pe owire. Apwoyo. Man en aye gin ma tye. An apwoyo matek tutwal. Apwoyo. Bebe.